dzisiejszym odcinku przedstawiamy serię z lat 70. Napoleończyków, płaskie figurki, żartobliwie zwane przez kolekcjonerów chudymi. Zaliczymy do niej Napoleona na koniu, oficera kroczącego z szablą w dół, trębacza, werblistę, kroczącego z karabinem do przodu, strzelającego w pozycji klęczącej, strzelającego w pozycji klęczącej, strzelającego w pozycji stojącej, żołnierzyk chudy, mamy żołnierzyków z karabinem przy nodze. Proszę zwrócić uwagę, że mamy tą samą pozycję w oryginalnym malowaniu w dwóch różnych kolorach. Zwróćmy uwagę, że trzeci żołnierzyk różni się ułożeniem rąk i nóg. Pozycja też karabin przy nodze. Do serii zaliczymy jeszcze dwa żołnierzyki, które dzisiaj nie zagrały w tym filmie. Mogą je Państwo zobaczyć teraz. Napoleon Bonaparte był francuskim wojskowym, politykiem, cesarzem Francuzów i królem Włoch. Żył w latach 1769-1821. Napoleon Bonaparte uważany jest za najwybitniejszego dowódcę wojskowego w historii, a także za jedną z najważniejszych postaci w historii Francji i świata. Bicorn, dwuróg, to rodzaj kapelusza często kojarzony z Napoleonem Bonaparte. Na świecie zidentyfikowano obecnie 19 bikronów, które należały do Napoleona. Większość z nich wchodzi w skład muzealnych kolekcji. Jak powiedział jeden z ekspertów domu aukcyjnego, w ciągu 15 lat rządów Napoleon nosił około 120 kapeluszy. W 2014 roku sprzedano kapelusz Napoleona na aukcji za $2,400,000. Ostatnio był wystawiony kapelusz filcowy typu Bikron, który należał do Napoleona, na aukcji z okazji 200. rocznicy śmierci cesarza Francuzów. Przekroczył on cenę $3 milionów. W listopadzie w 1795 roku polscy oficerowie i ochotnicy, którzy zmuszeni byli opuścić Polskę, zaproponowali rządowi francuskiemu utworzenie Legionu Polskiego, zależnego od armii francuskiej. Dyrektoriat zdecydował, że legion ten zostanie stworzony we Włoszech, zasilając armię włoską dowodzoną przez generała Bonapartego, walczącego przeciw Austrii. Polacy wytrwale walczący u boku Napoleona mieli nadzieję, że przy jego pomocy Polska odzyska niepodległość. Aspiracje te częściowo zostały zrealizowane. Zostało utworzone wówczas Księstwo Warszawskie jako państwo niepodległe w sojuszu z Francją. Figurka del Prado przedstawia
naszego księcia poniatowskiego, 1813 rok. Polacy służyli Napoleonowi przez większą część jego kariery jako najwierniejsi i najbardziej oddani żołnierze. Szczególne wielkie nadzieje budziła w nich wojna z Rosją w 1812 roku i cesarska obietnica odzyskania Polski w kampanii rosyjskiej, nazwanej przez cesarza II wojną polską. Brało udział około 100 000 polskich żołnierzy, z czego 37 000 pod dowództwem księcia Józefa Poniatowskiego. Szczególnie wielkie nadzieje budziła w nich wojna z Rosją w 1812 roku i cesarska obietnica odrodzenia Polski. W kampanii rosyjskiej, nazwanej przez cesarza II wojną polską, brało udział około 100 000 polskich żołnierzy, z czego 37 000 pod dowództwem księcia Józefa Poniatowskiego. Szczególnie wielkie nadzieje budziła w nich wojna z Rosją w 1812 roku i cesarska obietnica odrodzenia Polski. W kampanii rosyjskiej, nazwanej przez cesarza II wojną polską, brało udział około 100 000 polskich żołnierzy, z czego około 37 000 pod dowództwem księcia Józefa Poniatowskiego. Książę Józef Poniatowski był bratankiem ostatniego króla Polski Stanisława Augusta Poniatowskiego. Jak wielu rodaków służył wiernie Napoleonowi. W 1806 objął dowództwo tworzącej się armii księstwa warszawskiego. W kampanii przeciw Rosji w 1812 dowodził 5. Korpusem Armii Francuskiej. Dzień przed bitwą pod Lipskiem w 1813 został mianowany marszałkiem Francji. Stał się jedynym cudzoziemcem podniesionym przez Napoleona do takiej rangi. Poległ 19 października w czasie przeprawy przez Elsterę, osłaniając odwrót armii francuskiej. Rządzący w latach 1799-1814 Francją Napoleon Bonaparte prowadził liczne wojny. Wśród krajów, z którymi walczyła napoleońska Francja, były również wszystkie 3 państwa zaborcze, które w drugiej połowie XVIII wieku dokonały rozbioru Rzeczpospolitej. Dlatego też Polacy wiązali z polityką Napoleona wielkie nadzieje na odzyskanie niepodległości. W 1815 roku został pokonany Napoleon przez zjednoczone siły pruskie i angielskie w bitwie pod Waterloo, co oznaczało jego ostateczną klęskę. Napoleon został zesłany na wyspę Świętej Heleny, gdzie zmarł 5 maja 1821 roku.